Angel yw fel person sy'n hedfan mewn rhyw fath o ffrogwyn efo adenydd sy'n rhan o stori'r geni. Angel ydy fel person sy'n fel cael ring rownd ei ben. Swn i hoffi bod yn anel achos dwi'n gallu fflio. Rhywun hefo adenydd sy'n gallu hedfan a wyn nhw'n goleuo yn y tywyllwch. Anghelion yw pobl gyda bywyd newydd. Pan maen nhw wedi marw, maen nhw'n dechrau bywyd newydd a maen nhw'n gallu hedfan. Gwaith angel yw trial dod a fel wneud pawb yn hapus, trial dod â heddwch i pawb. Mae'n gallu fel dweud pethau i pobl dydyn nhw ddim yn gwybod. Rhywun sy'n edrych ar ôl Iesu ac yn edrych ar ôl pobl sydd wedi marw yn nefoedd a pethau fel yna. Yn fy marn i, rwy'n meddwl bod angel fel rhyw person merch neu bachgen sy'n fel yn hedfan, fel yr un pethau beth Ellen yn dweud, ac yn trio neu fel pobl yn hapus a joio fel bywyd. Maen nhw'n gallu dianc yn quick.